ne öyle almışsın? Bubble tea anne, ister misin? Ne bubble ne bubble? Al dene, al dene. Ver bakayım. Bu ne ya böyle? Çok tatlı. Al şunu. Hep böyle yeni yeni şeyler. Garip garip adetler bak. Görüyor musun? Ver şunu bir daha bir bakayım. Ama o sende kalsın, benim bir tane daha var. Bu ne böyle ya? Kaç para verdin kim bilir buna? 150 civarı. Aa, 5 lira etmez bu. Daha güzelini yaparım. Sevdin mi? Ay yok hiç beğenmedim. Alma bir daha.